Okay, welcome everybody, מען האלט סימן ש ט, סעיף ט. היינט וועט מען בעזרת השם לערנען אזוי כמה זאכן. קודם כל א גרויסע קולא פון די מנחת שלמה, וואס לערנט מען ארויס פון סעיף ט, און מען וועט אויסשמועסן די coffee וואס מען האט גערעדט, די brewed coffee וואס מען לייגט אריין וואסער. און די מנהג פון תפארת אליעזר אז מען טוט עס אפילו אין שבת. און דען דארף מען אדורך רעדן וואס איז זיין די דין מיט וואסער let's say וואס האט bugs maybe אדער a few things שוין. א מענטש וויל ארויס נעמען די pulp let's say פון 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 orange juice ער וויל עס נישט צו ס'הייסט בורר אדער נישט אסאך אזאלעכע זאכן. ס'שטייט דא א גרויס קולא. וועגן עפעס מען קען טרינקען אן מסנן זיין אז ס'איז דא א היתר, so one at a time. זאגט די הייליגע סעיף ט', משמרת, מען האט שוין אנגעהויבן נעכטן let's just finish it fast, משמרת, אפילו תלויה מערב שבת, א מענטש א משמרת מיינט א זיפ, א געהעריגע זאך וואס איז געמאכט צו רייניגן די זאך, איז אפילו ס'איז געהעריג, ס'מיינט clean ען מיט א כלי, אפילו תלויה מערב שבת, אסור ליתן בו שמרים, קענסט נישט לייגן אין דעם די שמרים, די זאץ, די איבריגע חלק פון די טרויבן אין שבת. אבל אם נתן בהם שמרים ערב שבת, אויב האסטו שוין געלייגט ערב שבת מותר ליתן עליהם מים כדי שיחזרו צלילים לזוב. קענסט נאר אויב איז שוין געווען דארט, אלעס ליגט שוין. די שמאטע ליגט, די זאץ ליגט אין די שמאטע, קענסטו גיסן וואסער אז זאל אנהויבן נאכאמאל צו רינען די דזשוס וואס איז דא אזוי ווי באהאלטן פון אין די זאץ, ס'הייסט מ'האט געקוועטשט טרויבן, ס'איז איבערגעבליבן די שמוץ, יעצט איז דא אביסל וויין וואס בלייבט stuck, גיסט די וואסער מילא קומט ארויס וויין מיט קומט ארויס וואסער מיט די טעם פון די וויין. מעג מען דאס? so, זאגט די הייליגע סעיף קטן ל' א', משמרת כלי שמסנן בו השמרים והיין יורד זך וצלול, אסור ליתן טאר מען נישט אריינלייגן אין דעם די שמרים אין שבת, וחיוב חטאת נמי יש בזה משום בורר, שנברר האוכל מהפסולת על ידי זה, או משום מרקד, עיין שם בגמרא. צלילים, געשטאנען דא אז אויב ס'קומט אויב דו לייגסט אריין וואסער כדי עס זאל ארויסקומען צלילים, מעג מען. רוצה לומר, שיהיו שמרים צלילים והמים יזובו מהם ומקצת מין היין שנבלע בו. די וואסער גייט ארויסקומען מיט אביסל וויין, והטעם שאין בנתינת מים משום בורר, פארוואס טאקע נישט דא קיין בורר, שהמים שהוא נותן צלילים הם, די וואסער וואס איך לייג אריין איז ריין. וואס מיינט ער צו זאגן דא? איז אביסל שווער צו פארשטיין בעצם. Let's just אויספיר ווייטער and then we'll come back a second. ואין בהם משום ואין בהם דבר שצריך לברר מהם, איך דארף נישט גארנישט מברר זיין פון די וואסער, ס'הייסט איך לייג אריין וואסער זאגט ער clean ע וואסער, און עס קומט ארויס clean ע וואסער, מותר ליתן בשבת מים על גבי שמרים, איך מעג לייגן וואסער אויף זאץ, ס'איז נישט אזא פאל ווי פריער, ס'הייסט איך לייג גיס ארויף ס'רינט ארויס מיט וויין, נאר ס'ליגט ס'ליגט אין א כלי, איך גיס ארויף וואסער אויף דעם, ממילא קומט ארויס אביסל וויין, בחבית וקולטין המים טעם יין, און מוציאין אותן בשבת ושותין אותן מ'טרינקט עס מעג מען. So דאס איז זייער א אביסל א שווערע זאך דא. וואס איז די שווערקייט? פארוואס זאל מען מעגן? דא איז בעצם דאס two problems here. מען קען עס צוטיילן אין צוויי זאכן. קודם כל, די וואסער גייט זיך אויסמישן מיט מיט שמוץ, און שפעטער גייט עס ארויסקומען. So עס קומט אויס אז ווען דו גיסט עס אריין, גיסטו עפעס אריין, גיסט אריין וואסער וואס גייט ווערן אויסגעמישט, גייט ארויסקומען clean. דו ביסט גורם זאל ווערן א clean אין דא. נאך א זאך איז, דו ביסט גורם אז עס ארויסנעמען די וויין וואס איז דארט אזוי באהאלטן, זאל ארויסקומען. So פארוואס הייסט דאס נישט קיין בורר? בעצם צוויי קשיות, און די משבצי זהב, די פרי מגדים פרעגט שוין די קשיא דא, און ער וויל זאגן צוויי תירוצים, ביידע זענען אביסל שווערערע תירוצים, איינס איז נאר לשיטתו, ס'דא די איגרת טל, די איגרת טל פרעגט די זעלבע קשיא, און ער זאגט, איך האב נישט קיין תירוץ, און איך מיין ס'איז נישט דא קיין תירוץ דא, אבער אזוי האבן חזל געזאגט אז ס'איז מותר מילא איז עס מותר. דאס איז די שוין. ס'איז דא א מנחת שלמה, מנחת שלמה וויל זאגן דא חידושים נפלאים ביותר, עס איז נוגע פאר אסאך אנדערע זאכן אויך. ער וויל דא זאגן אזא זאך, ער וויל זאגן אזוי, ווען דו גיסט אריין וואסער, יעצט די וואסער, נישט דא קיין איסור, האסט clean ע וואסער. שפעטער גייט זיך עס אויסמישן און שפעטער גייט ארויסקומען. אבער אויב בשעת איך גיס. איז נישטא קיין מלאכה דא, בשעת איך טו מיין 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 מעשה איז נישטא קיין שום מלאכה, וואס גייט ארויסקומען שפעטער גייט געשען וועגן דעם, that's not nothing, not a problem. It's not even א גרמא, it's not a problem. אבער קיינער זאל נישט פארלאזן אויף מיר, דארף אריינקוקן דא מנחת שלמה סימן י, און אזוי איז אזוי האלט ער ביי אסאך זאכן, it's called over here בדבר פתיחת מקרר חשמלי, and he talks about a lot of stuff, so וויאזוי וויל ער דאס נוצן למעשה פאר א היתר? Let's say איין משל וואס ער רעדט, ער זאגט אזוי, let's say a person has a refrigerator that's cold, okay, it's on, I don't know how it works, ווען עס איז נידריגע numbers קעלטער? יא, so let's say it's on thirty two, יא, let's say thirty two איז cold, whatever, I don't know whatever number איט איז, ער וויל עס מאכן thirty thirty, ער וויל זיין קעלטער, יעצט ער רוקט עס נישט בשעת ס'איז פארמאכט, ווייל דעמאלטס איז ער ממש א צינדט אן די מאשין, right? So ער רוקט עס קלענער בשעת ס'ארבעט. יעצט וואס גייט געשען? ס'וועט בלייבן ארבעטן אביסל לענגער, right? Doesn't, what happens? It works longer. It's not a problem. די keeping everything on the same thing is not a problem. אבער וואס גייט יא געשען איז אז ער איז גורם אז די נעקסטע מאל ס'צינדט זיך אן זאל זיך אנצינדן שנעלער. ווייל let's say it starts working every ten minutes ווען it's on thirty five, thirty two, whatever, יא? ווייל אזוי האלט עס די temperature. ווען דו מאכסט עס קלענער דארף עס אנהייבן סאך שנעלער. ביסטו גורם אז שפעטער זאל זיך אנהייבן נאכאמאל נאכאמאל מער אפט. טענה'ט ער דאס איז דומה צו דעם דא, ווייל בשעת איך טו טו איך גארנישט. און ס'איז נישט דא קיין פראבלעם אויך נישט. נאר גורם אז שפעטער גייט זיך עס אויסמישן, שפעטער גייט זיך עס דארפן אנצינדן שפעטער. און ס'איז דא אסאך אזעלכע דוגמאות, און ס'איז בעצם זייער זייער א גרויסע חידוש, און א טייל אז די חידוש שטייט דא. So די פראבלעם למעשה, איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער צו די עולם פארלאזט זיך אויף דעם אדער נישט, אבער ס'איז זיכער דא ר' שלמה זלמן מנחת שלמה וואס האלט אז ס'איז מותר אסאך אזעלכע זאכן, and the time doesn't let us to go through אלע זיין משלים, but ס'דא אסאך ענינים וואס איז very very אינטערעסאנט, זייער א גרויסע חידוש. זאגט די הייליגע מחבר, next מחבר, יין, סעיף שי"ט, סעיף י'. We're very lucky today אז ר' צבי איז דא, און בעצם דארף איך האב to shout out פאר ר' אהרן on זיין vacation אין Yellowstone, אז ער שטארק הנאה האבן פון די nature פון די אייבערשטער'ס וועלט, אזוי ווי ער האט אייביג ליב, און ער זאל זען די אייבערשטער ווי ער גייט זאל ער זען דעם אייבערשטן. סע זאגט דער הייליגער מחבר סעיף י', וואס זעט מען סעיף י'? סעיף י' גייט שיין אזוי, אז א מענטש וויל אויסרייניגן, עס הייסט שוין א משנה, א מענטש האט let's say וואסער וואס איז clean, ער וויל עס מאכן cleaner, מעג מען צו מעג מען נישט? ס'איז נוגע let's say tap water, יא? Let's say אין לעיקוואוד, רוב כ'מיין אז רוב מענטשן וואלטן עס געטרינקען אז מ'האט נישט, יא? איך קום דא ביינאכט און איך דארף, איך האב מורא ווען ס'איז נישט דא, יא? פארשטייט זיך I would like that, און אפשר ווען איך בין נישט דארשטיג אויב איך דארף נישט זאגן א שיעור וואלט איך נישט גענומען, אבער ווען ס'איז נישטא קיין וואסער און איך האב מורא אפשר I'm gonna ווערן דערשטיקט, נעם איך אביסל וואסער פון די sink, יא, גארנישט געשען, I stay alive. איז איך מיין רוב, איך ווייס נישט רוב, אסאך מענטשן וואלטן זיך אזוי געווען. יעצט ווי סאך ווייס איך נישט, גראדע ווען איך האב עס געלערנט אין כולל, און די עולם הערט אזא סקר, די עולם הערט אזא, אז די עולם, די עולם האט זיך געפרעגט דא ווי וואס די עולם טוט, everybody said something else, איך ווייס נישט. איך האב אים געזאגט בשום אין אופן אפילו ממש, ממש הרג'עט ווערן. קיצור, okay, so let's, לאמיר אננעמען רוב מענטשן אז יא, רוב מענטשן יא מיינט fifty one percent, יא, fifty one percent מיין איך וואלט מען געטרינקען. אזוי וואלט איך געמיינט. So די שאלה איז א מענטש וויל עס יא אויסקלינען, he has his bottle, און מענטשן האבן זיך זייערע זאכן וויאזוי זיי קלינען אויס, so איך מעג עס גיין clean זיין נאך cleaner, right? So ס'גייט שטיין דא א חידוש איז, אדער א היתר, די היתר איז אז אויב מ'קען עס טרינקען וויאזוי ס'איז, נאר איך וויל עס מאכן בעסער, אויב רוב מענטשן גייען טרינקען פון דעם הייסט דאס נישט קיין מעשה בורר, ווייל ס'הייסט כ'האב יעצט א גוטע זאך, כ'האב גארנישט געטוישט דא, ממילא איז עס מותר. Okay, זאגט די הייליגע מחבר, לאמיר זען. ווען יא ווען נישט. יין או מים שהם צלילים, ס'איז clean, לויטער, מותר לסננו במשמרת מעג איך עס אריינלייגן אין א משמרת, משמרת איז ווייטער די same די נארמאלע וועג וויאזוי מען קלינט זאכן, א געהעריגע sifter like. הגה, ואף פי שיש בו קמחין ודקין, אפילו ס'איז דא קליינע שמוץ, הואיל וראויים לשתות בלאו הכי ווייל איך קען עס טרינקען אן דעם, ממילא הייסט דאס נישט מלאכת בורר, מלאכת בורר מיינט ווען ס'איז אויסגעמישט זאכן וואס מ'קען נישט עסן, און איך מאך עס בעסער. אבל בסודר מים אסור משום ליבון. דא בעצם ער לייגט אריין דא א זייטיגע זאך, ס'איז דא א פראבלעם פון ליבון. ליבון מיינט אז דו קלינסט אויס א כלי, א שמאטע, דו קלינסט עס אויס. So דא האב איך מורא ווען דו גיסט וואסער קלינסטו אויס די שמאטע. און ס'ווערט ליבון, ויין שאר משקין מותר. יין, וואס דאס איז לכאורה let's say red wine, right? מיר זעהן שוין ווייסע וויין, מיר זעהן אין משנה ברורה. אדער שאר משקין, דו גיסט any אנדערע משקה וואס די משקה clean ט נישט מאכט נאר מער שמוציג, מותר איז עס מותר. ואם הם עכורים, אויב ס'איז שמוציגע וואסער, די וואסער איז שמוציג, בין מים, בין יין, אסור לסנן, טארסט נישט אויס clean ען, ווייל ס'איז שמוציג. איז שמוציג, let's say אינגאנצן שמוציג ווי א מענטש וואלט עס נישט געטרינקען, איז דעמאלטס זיכער אז דו האסט אויפגעטון דא א גרויסע זאך מילא איז עס אסור. ולרמב ם, דער רמב ם איז מער מחמיר, דער רמב ם לערנט אז די גאנצע משנה רעדט נישט ביי משמרת, ער רעדט נאר ביי א סודר. משמרת אסור אפילו במים ויין צלולים, ער האלט אז אויב ס'איז די ריכטיגע זאך וואס clean ט, טארסטו נישט נוצן אפילו ס'איז אינגאנצן clean ע וואסער. די ביסל בעסער הייסט בורר, אפילו בסדירים, אפילו ביי א סודר, ס'הייסט סתם א שמאטע, לייגסט א קלייד און דו גיסט ארויף וואסער אויף דעם, איז לא התירו אלא בצלולים, אבל לא בעכורים שמוציג נישט. ס'הייסט ער לערנט אז דער וואס שטייט דארט אז clean ע וואסער מעג מען, מעג מען נאר ביי א סודר און נישט ביי א משמרת. ויין מגיתו, וויין פון זיין גיתו מיינט פון זיין פאס, יא פון זיין פאס, ס'הייסט you put it into, דו מאכסט, מ'קוועטשט אויס די טרויבן, right? כ'מיין דא אין אמעריקע איז ארום די צייט אביסל נאך פסח, דעמאלטס קוועטשט מען עס אויס און מען לייגט עס אריין אין פעסער און מען ווארט ביז, I don't know what it's called, if it's called fermenting or whatever happens to it, ס'ווערט וויין, ס' bubble ט און ס'ווערט וויין, איז די וויין, די זמן, די וואכן ווען ס'קאכט, איז די, דעמאלטס איז די גאנצע עולם טרינקט די שמוציגע, ווייל ווען ס'קאכט איז עס אויסגעמישט, און די וויין איז טאקע נישט clean, so ס'איז טוט זיך א אויסגעמישקייט. איז טורף חביות בשמוריה ונותן לתוך סודר קען ער עס אריינלייגן אין א סודר, פארוואס? ווייל יעצט אין די זמן פון די יאר הייסט דאס גוטע clean ע וויין, קען איך עס מאכן נאך cleaner, אבער אנדערע צייטן נישט. יא פארשטייט זיך דאס איז נאר אין אמאליגע צייטן ווי ווי grape juice וואקסט נישט אין די גראסערי, grapes האט מען געדארפט מאכן האסט געדארפט אדער וויין האסט געדארפט מאכן ממילא you went with the time, יעצט איז יא גוט יעצט איז נישט גוט whatever ס'איז. That's it. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן. אה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל"ד מותר, וואס איז געשטאנען דא מותר? מותר שטייט דא אזוי. אז וויין אויב ס'איז clean איז מותר מעג איך עס מאכן נאך cleaner, כיוון דבלאו הכי, כיוון דבלאו הסינון גם כן הם צלולין וראויים לשתות, וויבאלד אן די clean מאכן קען מען עס אויך טרינקען, לכן אין בזה משום בורר, צלולין מעיקרא כל שראוי לשתות, כן בלי סינון לרוב בני אדם, וואס הייסט clean? אז רוב מענטשן וואלטן עס געטרינקען, דארף נישט יעדער מיינען רוב מענטשן, ויש מחמירים, דדווקא שכולם יכולין לשתות, ס'דא זענען מחמיר דווקא יעדעם איינעם, און לכאורה משנה ברורה איז משמע אז רוב איז גענוג אזוי וויל ער אננעמען, ער ברענגט זיך רק אז ס'דא א יש מחמירים און די שולחן הרב ברענגט אויך נאר די רוב בני אדם, רוב מענטשן קענען טרינקען. ואין מסנן אלא כדי שיהיו צלולין ביותר, וכן משקה שקדים והכתושים מערב שבת, א מענטש האט מילך פון שקדים, יא פון וואט איז איט called, almond milk, און ס'איז דא שטיקלעך almonds inside, איז מותר לסנן בשבת הואיל דיכולין לשתות כך בלי סינון, מען קען קען עס טרינקען מיט דעם, און ס'איז נוגע let's say people that have let's say orange juice with pulp inside, און כ'ווייס זיין קינד שרייט חי וקיימא בשום אין אופן ער וויל עס נישט טרינקען אזוי, וועט ער עס קענען ווייל ס'איז א נארמאלע טרינק, יעדער טרינקט עס פארקויפט עס אפיציעל אזוי, right? מענטשן האבן עס ליב מיט דעם, so לכאורה איז עס א נארמאלע טרינק, און דאס אז דו clean סט עס אויס אביסל מער, האסטו נישט הייסט נישט געטון קיין מלאכה. און אויף איינער וואס לערנט נישט די זאך וואלט זיכער געמיינט אז ממש ביסט עובר יעצט א עכטע דאורייתא cleaning it out, און דא שטייט ניין אז ס'איז מותר. כתמים דקין איסור בסמ"ק, קצת כתמים, קליינע שטיקלעך, והכוונה דאילו היו הרבה אין ראוי לשתות כך לרוב בני אדם בלי סינון, והוא הדין אם יש ביין קצת קמחים אזעלכע פארפוילטע שוים אזעלכע what's the green called mold אזוי ווי שראויים לשתות כך לרוב בני אדם גם כן שרי לסנן אפילו משמרת so דא זעסטו רוב בני אדם געטרינקן אמאל וואסער וואס האט געהאט אביסל mold on top היינט יא היינט יא היינט היינט they'll sue you for it if you give them אזא וויין אסור לסנן אבער די געדאנק אבער יעדעס אלעס ווענדט זיך טאקע אין היינטיגע צייטן וויאזוי זאכן וואס אונז רופן אן רוב בני אדם וואס דעמאלטס ווענדט זיך עס אין דעמאלטס. אסור לסנן אפילו מים צלולים לגמרי, ומראה כשאינו עומד מוכן לכך דאי לאו הכי דינו כמשמרת, און משום ליבון, אז וועגן אז האט ער געשטאנען דא אזוי, דער מחבר געזאגט אז אויב דו לייגסט א סודר, דאס הייסט נעמסט א שמאטע און דו גיסט אריין און דורך דעם וואסער און ס'ווערט clean דורך דעם, איז דא א פראבלעם פון ליבון. דשריותו זה כביסה ככתוב בית יוסף בדברי התור, והמגן והגר"א. מסקא דלא אמרינן בזה שרייתו זה כיבוסו, כיוון דאין עליו לכלוך, כדלעיל בסימן שין בית סעיף ט', אונז האבן שוין געלערנט דארט אין שין בית אז א מענטש האט א בגד וואס די בגד איז clean, right, איז דא אסאך וואס האלטן אז א clean ע בגד נישט דא קיין שרייתו אז דו ווייקסט עס און דו מאכסט עס clean יעצט, מאכסט עס נישט clean ווייל ס'איז נישט שמוציג. איז טענה'ט ער אז וואס זאגט די בית יוסף אז די פראבלעם דא איז ליבון אז דו clean סט עס יעצט, ס'איז נישט שמוציג, clean סטו גארנישט, זאגט ער, זאגן וועגן דעם מגן אברהם דגרא א נייע א אנדערע טעם, עיקר הטעם הוא איסור משום שיכול לבוא לידי ליבון, פארוואס דהיינו ידי סחיטה, דהיינו על ידי סחיטה, מה שאין כן במשמרת שעשוי לכך לא יבא לסחטו, והוא הדין בסודר אם היה עומד מוכן לכך, אויב ס'איז געמאכט געווארן פאר דעם איז נישטא קיין פראבלעם, טענה'ט ער אזוי אז אויב דאס ווייל ס'איז א שמאטע, נעמסט א בגד, יא, א קלייד, לייגסט עס דארט, און וועסט נישט וועלן זאל זיין, וועסט עס, האב איך מורא עס אויסקוועטשן, אויסקוועטשן איז שוין עובר זיין אויף די איסור. איז אבער משמרת איז די געהעריגע זיפ וואס איז that's made for that, עס נישט עובר זיין אויף דעם הוא הדין, אויב א מענטש האט let's say א שמאטע וואס די שמאטע איז געמאכט געווארן פאר דעם, וועט טאקע אויך זיין מותר. ויין, וואס איז געשטאנען דא ויין? ויין איז געשטאנען דא שאר משקין איז מותר, פארוואס? וויבאלד ס' clean ט נישט אויס. מדעת הטז לקמן בסוף סימן שכ, משמע דסובר דדווקא ביין אדום, דווקא רויטע, אבל ביין לבן אסור לסנן כמו מים, אבל אליה רבה חולק עליו, די אליה רבה האלט אפילו ווייסע וויין עט אויך זיין מותר, ווייל ווייסע וויין נאך אלץ מאכט נישט clean, פארקערט ס'לאזט עפעס א שטיקל color, ס'מאכט נישט שמוציג. מותר? פארוואס איז שאר משקין אדער וויין מותר אריינצולייגן אין א סידור, איז נישטא קיין פראבלעם פון ליבון, דלא שייך בהו שמא יסחוט, כ'האב נישט מורא עס זאל גיין אויסקוועטשן, שאין הבגד מתכבס מלבן על ידם, א בגד ווערט נישט clean דורך דעם, אפילו אם תמצא לומר על ידם מתלבן קצת, אפילו עס וועלן זאגן עס אויסקוועטשט ווערן יא אביסל clean, מכל מקום לא חיישינן לסחיטה, בין איך נישט חושש עס גיין אויסקוועטשן, דאינו חושש לסחטם, דאין יכול לנקותו מריחו וחזיתו, קענסט נישט אויס clean ען אינגאנצן פון זיין ריח און פון זיין שמעק, ולצורך משקה, הבלוע בו גם כן אין דרך סוחרים קיינער קוועטשט נישט אויס געווענליך עפעס א אונטערהעמד דארט וואס האט אדורך אבער דורך געגאסן וואסער כדי צו קענען טרינקען סאו נישט צו clean ען און נישט צו טרינקען. וואס אויב איינער איז א איסטעניס? הא? דאס איז א bunch איסטעניס today's days וואס איז איסטעניס? איינער וואס איז עקלט זיך יא? וואס אויב איינער איז א איסטעניס? דו פרעגסט אים דו איך זאגט ער איך וואלט עס קיינמאל נישט געטרינקען פרעגסט אים וואסער פון די פון די פון די water פון די sink? Never! איך וועל זיין דארשטיג אפשר מחנה יהודה, אפשר אין מדבר יהודה, אבער נישט, טרינק איך נישט, וואס איז די אנדערע דין? איז די דין איז פאר אזא איינער איז עס אסור, אזוי זאגט די ביאור הלכה דא, אדער די קליינע ביאור הלכה, אז א איסטעניס איז עס אסור, ווייל פאר אים, ער זאגט דאך איך בין נישט פון די רוב בני אדם, so ממילא וועט עס זיין אסור. איז דא א שאלה צו די איסטעניס ער קען עס מאכן פאר דיך, לאמיר עס קומט א איסטעניס און ער זאגט איך וואלט עס קיינמאל נישט געטרינקען, קען ער עס קען ער עס מאכן פאר דיך אדער נישט? Okay, next. אסור לסננו, איז געשטאנען אזוי אז אויב ס'איז שמוציג טאר מען עס נישט אויס clean ען, וואס איז די פראבלעם? משום בורר! בין במשמרת בין בסודרין, און מיין בעכורים לגמרי אז ס'איז שמוציג אינגאנצן, דלא מישתא הכי כלל, מען טינקט קיינער טרינקט עס נישט אזוי, דאילו בהכי קצת, ואפשר למישתא הכי, אויב ס'איז אביסל שמוציג, אך רובא דאינשי קפדי שלא לשתות בלי סינון, אין איסור רק במשמרת, אויב רוב מענטשן טרינקען עס נישט, איז נאר אין א משמרת אין א געהעריגע סיפטער אין א זיפ, דאס טאר מען נישט טון, אבל בסודרין, דאין דרך לסנן בו, מותר לסנן יין ושאר משקין אפילו ס'איז נישט קיין אפילו ס'איז נישט זייער clean, און דאס גייט זיין שפעטער גייט ער זאגן אז מ'דארף אפשר מחמיר זיין אויף דעם, מ'גייט שוין זען. להרמב ם איז געשטאנען דא די רמב ם, אז די רמב ם האלט אז משמרת איז טעמא נראה דאס שלא יעשה שהיא דרך שעושה בחול, הדין הלכה כדעה ראשונה, די רמב ם האלט אז משמרת אין א זיפ טאר מען קיינמאל נישט, פארוואס? וויבאלד ס'איז א עובדא דחול, לא בעכורים, ס'הייסט אויב ס'איז א משמרת, א זיפ, טאר מען נישט אפילו ווען ס'איז שמוציג, און אפילו ווען ס'איז clean, היינו אף בעכורים קצת, פארוואס? דאילו בעכורים לגמרי, אויב ס'איז אינגאנצן שמוציג הלא אף דעה ראשונה אסור, כנל, ובזה טוב לחוש לדברי הרמב ם, אז אויב ס'איז אביסל שמוציג זאל מען עס נישט טון, שוין, מ'וועט שוין מאכן א אויספיר אז ס'איז קומען למעשה, let's one second, ויין מגיתו, איז געשטאנען דא אז יין פון זיין פאס אין די צייטן ווען ס'איז שמוציג קען מען טרינקען פירוש אז כל היינות עכורים, אלע א יעדע איינער איז שמוציג, ושותין אותן בשמריהם, יעדער טרינקט עס מיט די שמוץ וואס איז דא אין דעם, ואין כאן תיקון, דבלאו הכי משתה, ועל כן אפילו כשהוא טורפו, אפילו ער גייט און מישט עס אויס, ונעשה עכור כצלול דמי. יא, ער גייט נאכדעם לייגט ער עס אריין אין דעם שמאטע, עט עס זיין מותר, וויבאלד מענטשן טרינקן יעצט אין די צייט אזוי. לתוך הסידור זה לדעת הרמב ם לדעה ראשונה אפילו משמרת שרי. יעצט איז דא א filter that's called א carbon filter, עפעס אזוי, I don't know exactly, אזוי האב איך געזאגט געזען, חברה ברענגען צו, it works עפעס, it goes in, עפעס ווערט אויסגעמישט מיט carbon, איז עפעס more complicated, that means people have, ס'דא אסאך מענטשן וואס האבן אזא pitchers, זיי לייגן עס ארויף, זיי ווארטן ביז ס'ווערט גייט clean ט אדורך, ס'דא עפעס עפעס, some type of, I don't know if it's a chemical or something, but דעמאלטס ווערט עס עפעס א אנדערע חשבון, און ס'דא וואס האלטן אז די יענץ איז יא אסור, so if you ever hear somebody saying he has this fancy name, איך ווייס וואס, פילטער, איך ווייס ס'איז. אויב יא, דעמאלטס איז דעמאלטס זיין אסור אפילו דו טרינקסט let's say די tap water פון די sink און דו ווילסט עס יעצט אויס clean ען עט זיין אנדערש די פראבלעם. יעצט עפעס אזא מין זאך gets אויסגעמישט with some type of something and then it comes out clean, I don't know exactly what that means. יעצט, אזוי ווי מ'האט געזאגט, אויב דו ביסט א איסטעניס, איז דא anyways א פראבלעם, אויב רוב מענטשן טרינקען, אז דו ווילסט דיך מחמיר זיין, דארף יעדער מיינען, אבער רוב מענטשן איז גענוג, און אויב ס'איז אביסל שמוציג, איז האט האט אויסגעפירט די משנה ברורה אז מ'זאל מחמיר זיין און נישט טרינקען. now וואס איז מיט bugs? Bugs, okay, א מענטש וואוינט אין ניו יארק, יעצט ביי אונז אין לעיקוואד we don't have bugs, but what are the people that live in בארא פארק און פלעטבוש, הא? We do have bugs? We don't have bugs. די שאלה איז אין לעיקוואד, אין בארא פארק און פלעטבוש און די געגנט וואס דארט איז דא א big fight. אויב ס'איז דא bugs אדער ס'איז נישט דא bugs. So איז אויב דו האלטסט אז די bug, גאנצע bugs דארט איז נישט קיין עכטע זאך, נאר ביסט מחמיר let's say, איז נישט געפערליך. דעמאלטס הייסט עס קענסט עס טרינקען. נאר אויב דו הייסט אז ס'איז דא עכט bugs דארט, יא, we have to learn, ווייל ס'איז דא מיין איך שפעטער א סעיף וואס איז דא עפעס א. הא? אה, יא, די שאלה איז נאר צו איך קען עס גיין clean ען. האב איך די היתר וואס שטייט ביי אונז? We'll wait to learn. קען נישט? that's a very good שאלה. אויב דו האלטסט. הא? Maybe it's the same שאלה. So maybe now use דאס to sink. אויב דו גייסט יעצט אזוי, אויב if you don't need the water, אויב דו גייסט וואשן דיין הענט, פאר דיך און דיין הענט איז נישט קיין נפקא מינה פשטות, יא? Who you care, bugs, נישט bugs. So דאס איז נישט קיין נפקא מינה. אבער די שאלה ווען דו גייסט טרינקען די וואסער, דעמאלטס ווילסטו די וואסער וואס איז די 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 זאך, ס'איז א שטיקל שאלה. So we'll wait אויף די הלכה למעשה, but פאר נאך א פאר סעיף ט"ו. אבער פאר אונזער סעיף איז אז אויב דו וואלסט עס געטרינקען בערך דו עקלסט דיך נישט פון דעם בעצם, נאר דו האסט א פראבלעם אז כ'ווייס אז רב שטיינמעץ אין בארא פארק געשריבן א תשובה אז ס'איז אסור, ס'איז דא bugs דארט, then you have a problem. Then כ'האב נאר די פראבלעם ווייל כ'האב נאר א פראבלעם פון שלחן ערוך. שלחן ערוך פראבלעם איז א פראבלעם וואס עט דיך הייסן בורר וועגן דעם אדער נישט? ס'קען זיין אפשר נישט. ווייל בעצם דו וואלסט עס געטרינקען. Any גוי טרינקט עס, if you don't, you don't see anything there, דו עקלסט דיך גארנישט פון דעם, בעצם איז clean. ס'איז א פראבלעם, הלכה פראבלעם. די שאלה איז צו הלכה פראבלעם איז א פראבלעם אדער נישט. וואס bugs? ניין, ווייל א bug, א bug איז די דין איז א בריה, א גאנצע זאך ווערט נישט קיינמאל בטל. ס'דא אפאר זאכן וואס ווערט קיינמאל נישט בטל, א בריה, א זאך, א גאנצע זאך, א גאנצע זאך, let's say א גאנצע bug, א דבר שיש לו מתירין, א זאך וואס גייט ווערן מותר נאך א שטיק צייט, אויך ווערט נישט בטל, און נאך א דבר חשוב, א חתיכה ראוי להתכבד, ס'דא אנדערע זאכן אויך, but דאס איז די main three stuff, אז דאס ווערט נישט בטל, it makes it much more complicated ס'קען ווערן בטל אפילו באלף לא בטל, אפילו אין טויזענט. Let's learn סעיף י"א, איין פיצי סעיף, אזוי וועט מען קענען מיטהאלטן מיט דעם שפסן א יין ווען איך clean אויס וויין בסדר אין א אין א סידור, אין א שמאטע צריך שיזהר שלא יעשה גומא, נישט מאכן קיין לאך, די used to make אזא לאך, לקבל היין, משום שינוי, מ'דארף מאכן א שינוי, זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן מ"ה, בסדר רוצה לומר משקה אוכל קצת, אבל כשמסנן בו יין צלול כ'מאך יין וואס איז clean, די מיטעלע סאנן משמרת אבער סידור, אין צריך שום שינוי דארף איך שוין נישט מאכן קיין שינוי משום שינוי, שלא יעשה אבן דחול כ'מאך א אבן דחול. It's not so נוגע this one but if קען זיין אז ס'קען געשען. So למעשה האבן מיר געלערנט דא אפאר וויכטיגע זאכן היינט לגבי וואסער, מיר האבן אויך געלערנט לגבי די, oh צוריק צו אונזער, we forgot about אונזער coffee, right? So וואס קומט אויס אונזער coffee, יא? It's one of the main stuff, I'm sorry, וואס איז מיט אונזער coffee? הא? That's it, עס איז דומה פונקט אזוי ווי ס'שטייט דא אז אז איך לייג עס אריין, ס'געשעט נאר שפעטער, whatever די סברה איז, צו די מנחת יצחק, צו די מנחת שלמה, צו די אנדערע סברה אז ס'געשעט נאר שפעטער, אדער תירוצים וואס די פרי מגדים האט געלערנט, whatever ס'איז, איז נישט דא קיין בורר אויף דעם. און לגבי בישול האט מען שוין א אנדערע מאל געלערנט אז דאס איז בישול אז ס'איז שוין צליה, we're talking about the coffee over here, פון די וואס מ'מאכט דא, די coffee איז שוין צליה פון ערב שבת, so די שאלה איז if it's בישול נאך צליה, בישול נאך צליה אין א כלי שלישי האט מען געזאגט מעג מען. So, א כלי שלישי העט מען מעגן. וואס יא איז, that sometimes people מיש it with their hands, after ס'איז שוין אויסגעמישט, און דאס אפשר לויט די מנחת שלמה, וואס ער האלט, אז ווייל די בשעת די גיסט איז גארנישט דא, עסטו מעגן, אבער אויסמישן נישט. So, maybe טאקע if you remember them, if you see him doing it, tell him אז לויט די מנחת שלמה, א תלמיד חכם, און קוק אריין מנחת שלמה, סימן י', עס נישט מעגן מישן ווען ס'איז שוין אויסגעמישט. א גרויסן שכוח, thank you so much.